posachedwa apa tikuonesani interview imene Zodiac adachita ndi president wa chipani chimenechi cha UDF Atupere Muluzi kuwafunsa zinthu zingapo mmene zikuyendera mdziko muno komanso mmene iwo akuzikira pamene akuzapikisana nawo pa masankho a president chaka chammawa. Takhani pompo mumvesere zimene ayankha Atupere Muluzi atafunsidwa zokhuza Ngwirizano ndi chipani cha MCP. Atupere Muluzi ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi ndipo ndi amene tikucheza nawo lero. Takulandirani Honorable Muluzi. Zikumkwambiri Gabriel. Poyamba mwina tupange congratulate kuti mwachoka ku convention ndipo kumene kwanakupanga endorse kuti mukhalenso president wa chipani chimenechi cha UDF. Now, I would want to appreciate what you plan to do now. Do you plan kuti mudzakhala pa ballot mu 2025? Gabriel, chisankho cha 2025 chikhala chisankho chofunikira kwambiri mu mbiri ya dziko lino. Zinthu sizili bwino mdziko muno. Amalawi ochuluka kwambiri akuvutika. Zinthu sizili bwino. They are hurting. Miyoyo yawo yatembenuka tsiku ndi tsiku, akusaka ndalama osazipeza, mabizinesi sakuyenda bwino, achinyamata akusowa ntchito. Ine ndi chikhulupiriro kuti tikafika mu September 2025 Amalawi asankha Atupere Muluzi kuti akhale president wa dziko lino la Malawi. Kunena kuti inuyo mu chisankho cha September 2025 mudzakhala pa ballot. Ndifuna ndikutsimikizeni Gabriel, zikamafika chaka chammawa ndikhala ndili president wa dziko lino la Malawi. Mwakhala president tinende kuti tsopano mu 2025 September 16 inuyo mwakhala president wa dziko lino. Give me one specific issue imene mukufuna kuti mudzachite pa udindo wanu ngati president wa dziko lino. Chinthu chimodzi chimene chili primary pa list ya zimene mufuna kudzachita. Chakudya, food security, number 1. Number 2, kuonetsetsa kuti tupanga develop energy sector yathu, kuti kukhale magetsi ochuluka, ndi infrastructure yathu ikonzedwe. Number 2. Number 3, exports promotion. Ndifotokoza chifukwa chani ndikunena nkhani ya exports. Economy yathu ili 14 billion Malawi dollars. 14 billion United States dollars. That is a GDP ya Malawi. Pakali pano mene ndikulankhula pano tikamayang'ana domestic debt yathu, ngoti public debt yathu, ngongole zimene tili nazo ngati dziko pano ndikhulupirira kuti zafika almost 8 billion dollars, 15 trillion Malawi kwacha. Pamene boma limatenga dziko 4 years ago, public debt inali around 4 trillion, pano yafika 15 trillion. Uoneka kuti zinthu sizili bwino. Economy yathu yasokonekera. Tikamayang'ana chuma cha dziko lino, ndalama zimene timaononga kutenga katundu ochokera kunja ndosachepera 3 billion United States dollars. Zimene zimafunika chaka chilichonse. Ndalama zimene tikupanga generate mdziko muno ndi around 1 billion. Pali deficit ya 2 billion. Ndeta khala tungobwereka ndalama chaka ndi chaka, sitikupanga generate local wealth. That's why export promotion ikhala priority ina yaikulu. Number 4, ndikufunitsisa kuti tipange reform education system yathu. Tikatenga number 5 ndi tourism. Chifukwa tourism sector yokopa alendo ikozothandiza kwambiri kuti bweresa foreign exchange. Tikatenga number 6 ndi kuonetsetsa kuti tikukonza za umoyo mdziko muno, healthcare. And of course we need to make sure kuti anthu akhale ndi moyo wabwino, akhale ndi uthanzi. So healthcare is also one of our key priorities. Koma chinthu choyambirira mendane na kuyambirira
ndikuonetsetsa kuti amalawi akhale ndi chakudya chokwanira chifukwa ngati alibe chakudya productivity singabwere mu economy. Right. Zikuoneka kuti zimene mukutchula izi ndi zimenenso zipani zina zimakonda kumatchula tikamapita ku nthawi ya chisankho. Do you think kuti zipani za ndale mdziko lino zili ndi approach yosiyana kuchita zinthu zimayendera ma ideology olekana? Ndifuna ndikufotokoza kuti Atupere Muluzi akubweretsa plani yosiyana athu kusiyana ndi anzathu chifukwa ndizoona ife andale timalankhula ndikunena sumbuyomu timangolankhula kuti zapanga chakuti osapanga. Amalawi afika nompotopa ndikudziwa kuti boma likabwera latsopano 2025 sipakhala nthawi chifukwa amalawi akhala ndi chiyembekezo kuti miyoyo yawo isinthe. Kodi nanga pa maplani amenewa mwina mukufunsa Big Gabriel kodi Atupere akuti bwanji kodi kusinthana the difference between Atupere ndi anthu ena ndi chani? Ine Gabriel ndifuna ndikuwuzeni ndine ndikozonena kuti pa ma candidate onse wachinyamata ndi ineyo. Ine ndikudziwa kuti economy ya dziko lapansi linasintha. The economy has changed. Tikamayang'ana economics yasintha. Ambiri akamayang'ana chuma cha dziko lino amayang'ana kwambiri kuyang'ana tobacco fodya. Tobacco is gone. Pa dziko lapansi ndiwochepa pano amene akusuta fodya. Pabwerano makina tsopano ambiri apanga vaping. Industry ya tobacco is gone. Tikayang'ana agriculture, it's gone. Ndiye tikazifunsa kodi nanga tili ndi chani? Ndi pamene pakubwerano mafunso. Ndiye chifukwa chake mukuona kuti mwalumuti economy yathu ikule tingopita mangobwereka ndalama domestic mdziko muno komanso kunja mpaka na ngongole afika 15 trillion kwacha. Izi zikutanthauza kuti ma business ang'ono akulephera ndithu kupeza ndalama chifukwa interest rates zakula. Zikutanthauza kuti Malawi aliyense ali ndi chipinjo pamutu pache chifukwa cha ngongole imeneyi. Koma tikamayang'ana zipani zambiri zingoyang'ana kuti kodi tikapempha kuti ndalama. Ine ndikuti we have enough in this country to generate wealth. Koma paufunika kachitidwe katsopano. Vuto limene lakula kwambiri ndi kufuna kusamvetsetsa kodi chifukwa chani economy yathu ilimene ililimu. Tikumbukire Gabriel kuti pamene timapeza ufulu chokola kwa tsamunda mdziko muno tinali ndi Tangata. Amalawi amagwira ma estate osapeza ndalama zambiri kuti azungu azidyerera ndamene amakhala pabwino. Amalawi akuvutika. Ndikufuna ndikupange ni challenge kuti system ya Tangata sinathe mpaka na tsiku la lero. Atupere kufotokoza izi zifukwa chani. Taona ni chuma cha tsiko kumene kwako tifika because ndikufunsani kupita ku area limeneyo. Koma kuti zimene mukuti fotokozera apa zikwanilitsidwe. Mukuyenera kuti inuyo mukhale mboma. Ndipo kuti mukhale mboma democracy ndi nkhani ya manambala. Andi tikatengera malamulo a dziko linolo kuti mudzakhale president mudzayenera kuti mupeze mavoti oposa theka la amene adzakhale kuti akuponyerani mavoti. Nkhani jamalina ya 50+1. Ndikufuna mulitsimikizire kuti mukukhulupirira kuti UDF ili nawo mavoti okwanira 50+1 mdziko lino kupatsani ino. Ndikufuna ndikutsimikizeni Gabriel kunena kuti chisankho chikubwerachi UDF ndi Atupere Muluzi tipambana ina ndikhala president wa dziko la Malawi. Mudzapeza mavoti tikamba za 50+1 tidziwe kuti palibe chipani pachokha mdziko muno chimene chikozekwanisa 50+1. Ndikutanthauza kuti malamulo athu amenena kuti amene wapeza number 1 ndi number 2 ndi amene apite akapikisana second round. Ine ndili chikhulupiriro kuti mdziko muno chipani cha UDF chipambana chisankho chimenechi. Sindifotokoza zambiri mungodikira kampeni imene tikupangayi koma 50+1 sizikutanthauza kuti ndiye kuti
ngati simupeza 50+1 simupita ku second round. Malawi ndikuona kuti chisankho cha 2025 tivota kawiri. Kuyambirira palibe amene apeze 50+1, second round amene abwere number 1 ndi number 2 ndi amene apite patsogolo kuti amange boma mdziko muno. Akavoteredwa anthu awiri amenewa, mmodzi ndi amene apange boma. Ine ndikutsimikiza kuti pa maplani amene tili nawo ife ndiokonzekera kuti tipanga campaign kuti tafika Malawi chifukwa Malawi akufuna mtsogoleri amene akhoza kumkhulupirira, mtsogoleri amene ndiozichepesa, mtsogoleri amene akudziwa kuti dziko lapansi linasintha. Pakufunika maganizo atsopano, kachitidwe katsopano zimene ziyenera kusintha mdziko muno. Ndisanabwere ku interview ino ndimayankhula ndi akadaulo ena okudza waza ndale political scientists amene maganizo awo ndi akuti tikatsata mbiri ya UDF akuona kuti ochitsata chipani chimenechi mwina akuchepera kufika pano. Mungagwirizana nawo maganizo? Mbuyo nzoona, mbuyo zinachitikadi history taonadi ndithu zikuchitika, koma taonanso kuti chisankho ndi chisankho. Muno tikayang'ana mu Africa, mukayang'ana ku Botswana, president amene wapambana ndi mmene anthu samamuganizira. President Duma ndi munthu kuti samamuganizira. Koma Malawi ma voters akangogwirizana kuti tikufuna kwakuti atilamulire zichitika. Muone ku Mauritius kumene opposition yawina landslide victory. Maiko ena osiyana zikuchitika. The winds of change are blowing. Sinthawi yakale imene Malawi atopa. Ndifuna ndikuwuzeni zimenezi. Malawi atopa ndife ife andale chifukwa tikwanamiza kuti zinthu zisintha, miyoyo yawo isintha, sizikusintha. Komanso chinthu chimene chadandaulitsa chikwakhumudwitsa wa Malawi, iwo akuvutika, atsogoleri andale, ifa ma politicians tukuabera ndalama zawo, tukuba, tukupakula, ndi zimene zikuwasokoneza kwambiri Malawi. Mukuganiza kuti chisankho cha mu 2025 anthu adzavotera chipani ngati UDF kapena adzavotera anthu amene azayimira? Ine ndikuona ngati 2025 chisankho chikubwerachi mbali imodzi ayang'ana chipani, koma chinthu chachikulu ayang'ana mtsogoleri amene Amalawi akufuna kuti akhale president wawo wa dziko lino, kuti atumikire osati ngati bwana. Vuto mdziko muno timautenga president ngati bwana. President ndi imene Gabriel amene akutumikira anthu. Mawu amene timamva chaka chilichonse ine ndinakhala ndikulankhula kuyambira kale. In fact mwina ndinali woyambirira kuti tichepetse mphamvu mu office ya president si bwana. Ine ndikatenga boma ngati president musanza nditane your excellency tizazichonse zimenezo. Call me Mr. President. Modern magali moto convoy siyenera kuti tizitseka misewu yayi, kuchuluka magali moto a polisi kuyambira mama mpaka na madzulo. Remove all of that. Chabwera kubera kuti tifika pa nthawi imene UDF imapanga convention yake. Around that time there was clear feedback kuchokera ku supporters a UDF kuti sakufuna kuti chipani chimenechi mwina chiziganiza zoti chigwirizane ndi chipani china amachula MCP kupita ku 2025. Muganiza kuti nkhani imeneyi imambira pati anthu amene azifanyana amene azimene? Ine sindikudziwa chifukwa sinali mbali ya okonza convention. Ine ndabwera ku convention kuzayima ngati candidate, naima ngati candidate. Ndi chikhulupiriro kuti ife tiyenaso kumvera zimene akulankhula Amalawi. Atupere akuyimira Amalawi. Ndifuna ndine lero tsiku la lero mukamuona Atupere ndi munthu amene ayime ndi Amalawi. Zimene akufuna Amalawi ndi zimene tipange, osati zimene ndikupanga ine yayi. Ine ndikuzipereka kuti ndatumikira Malawi kuti mpaka na chaka cha mawa Atupere Muluzi ndi chipani cha UDF chitenge boma chatumikire mtundu wa Malawi kuti tisinthe dziko lake. Nalo amanena kuti kunena kwa ndite na Ntambwe anazitengera. Kutanthauza kuti nthawi zina kundale you don't have permanent enemies or permanent friends. Ine Atupere alibe maudani. Chifake anthu amatidabwa ndale zanga, sinditukwana, sindinyoza.
atu ena amafuna kuti nizipanga ndale za savage ine ndiyayi nkuteka tsono kuti ine ndimagwirizana because ubanga ubale ndi MCP ine no ndifuna nene ndiyankhe pamenepo chifukwa mukukakamira kwambiri chifukwa adayamba ndi masapota zaidi zambiri zimanenedwa pano pautchulidwa zipali zambirimbiri mkapita pa social media achula chipani ichi yawati pere apanga ngwirizano ndi chipani ichi izi ndi mabodza ndi zam'mabodza zokamba anthu cheni mudziwo kuti Atupere chipani cha UDF chikukonzekera kumanga boma chaka chammawa kodi maplani othetsa njala tipanga bwanji kodi maplani kuti chuma chathu chibwerere bwinobwino tipanga bwanji kodi kampeni kubwerayi timenya bwanji kuti Malawi apereke mavoti ku chipani cha UDF kwa Atupere Muluzi ngati president. Awa ndi masamu amene ife tukuunika bwinobwino tikudziwa kuti ndizotheka kuti ena afuna kuti abwere azayende ndife koma ife ngati UDF nimene tikuunika pakali pano nthawi ya alliances siyeno yayi nkhani yokambira panopa ndikuonesesa kuti chipani cha UDF chikhale champhamvu ndi chifukwa chake tikukhonza ndondomeko 1 kuti tipange campaign 2 tikatenga boma tikhale ma program kuonetsesa kuti tinali prepared to govern. Izi ndizimene tikufuna kuti tipange ndizimene tupanga focus ife. Ndikuthokozeni kuti mwatipatsa ife Zodiac interview yoyamba kuchokera pamene inu yana kupanga ni endorse kukhala president wa UDF ku convention kuja kuchokera nthawi imeneyo kufika lero zipani 6 zisanu ndi chimodzi zapanga ma convention yawo. Mukamaona zimene zimachitika ku ma convention kuja mukuphunzirapo chani? What lessons are you learning from the 6 conventions that way? Ineyo chiyambirira democracy. I'm a Democrat. Democracy ndi ofunikira kwambiri. Ni ma support democracy. Ndikupereka mafuna bwino kwa zipani zonse zimene tipikisane nawo pa chisankho chobwerachi. Ndi zinthu zabwino kuti Malawi akhale ndi choice. Akhale ndi amasuke kuti asankhe chipani kapena atsogoleri amene akufuna kuti atsogolere zaka 5 zikubwerazo. Ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuona kuti democracy yathu ikuyenda ndithu ndi chinthu chopatsa chidwi kwambiri. Mukunena kuti ndinokondwa kuti kupita ku 2025 ndi kuti anthu akhala ndi choice yosankha mtsogoleri kuchokera pa anthu amene atuluka ku ma convention ameneyo. Koma tikaonetsetsa ndi chipani cha UTM chokha kumene anthu analimbana kuti apeze president. Kwina kunalibetu mpikisano umene mukunena mukuthokoza. Kuchitsanzo inu nomwe. Yeah. Anangokulozani kuti you are the president. No, not really. Of course zinachitika kuti panaibe ena opikisana nawo. Posa chedwa democracy in the United States naona Democratic Party inasankha vice president pamene panaibe mpikisano. Sizothandiza kuti tikuphwanya democracy. Koma mpikisano unalipo mipando ina koma pa president ndizoona ndithu kuti anandisankha ineyo because it's overwhelming akanena kuti sikufunani koma we have to respect the democratic process. Sizothandiza kuti ndekuti ngati panalibe mpikisano wakatiti ndekuti palibe democracy. Chipani cha UDF chinamenyera ufulu wa dziko lino kuti anthu azikhala ndi chisankho azisankha chipani chimene akufuna kulowa azisankha atsogoleri amene akufuna koma chipani cha UDF lendo changoloza president. And not just you, zipani zinaso 5. Ine natula pasi udindo napereka udindo kwa ena kuti ayendetse first time natula pasi ena atenge ayendetse chipani chimenechi. Ine sinali mtsogoleri wa chipani and sina pange block anyone from standing. Aliyese anali ndi ufulu kuti apikisane pa mtsogoleri. Do you think it was a coincidence with muzipani 5 out of 6 political parties? Muzipani 5 anthu anangoloza kuti uyu akatimire. Is that to you just a coincidence? No, it's unusual, of course, but it's machitika. Menda fotokoza kuti United States Democratic Party is nachitika. Democracy yamphamvu ngati ya United States palibe mene ananena kuti ndekuti apa democracy. What strategies mukutsata ndondomeko zotani ngati mu UDF kuti mukhale inclusivity? Achinyamata, amayi, komanso mwina anthu olumala ndi ena mu maudindo amchipani chake. Choyambirira nditasankhidwa ku convention ndinapempha convention kuti tichepese mphamvu za president wa chipani cha UDF. Ndeti na convention inavomera tinabwesa amendment tinabwesa mpando watsopano wa national chairperson
amenewo ndi Mai Lilian Patel. Ndi njira imodzi yolimbikitsa kuonesesa kuti tikuchepesa mphamvu mu office ya president, pabweranso checks and balances kupanga create powerful position of national chairperson. Honorable Patel ndi mzimayi, that's one way. Two, takalaso ndi, and that was not an elected office, was it? That was not elected, but the convention, in future it will be, but convention inavomereza dzina la Mai Lilian Patel ngati national chairperson wa chipani cha UDF. Kutanthauza kuti Atupere kaka president wa dziko kuyendesa chipani amenewa ndi akhala national chairperson. Chairperson is a very powerful position. The njira imodzi yotsimikiza kuti Atupere ali ndi chidwi choonetsetsa kuti asamangoganiza payekha ndi pamene inavomereza kupempha convention kuti tikhazikitse mpando umenewo. Convention inavomera Mai Patel ndi national chairperson. Tikatenga boma, I want to assure you, president azendesa dziko chipani, national chairperson ntchito yawo ikhala ikuyendesa chipani. Separation of responsibilities kuti sasakanize kayendetsedwe ka chipani kayendetsedwe ka boma. Komanso muli achinyamata ambiri, secretary general wathu wa chinyamata, paliso achinyamata ambiri mu national executive committee. Koma sikuti tikukhutitsidwa iyayi, timafunitsisa kuti muchuluke azimayi, kuchulukeso achinyamata. The constitution yathu imavomereza kuti national working committee ikhazikitse national executive committee. The national executive committee tikakhazikitsa tionetsesa kuti azimayi akhale ambiri, achinyamataso akhale ambiri. Izi zithandiza ndithu kubweresa maganizo atsopano mu chipani chathu. Simukambapo za anthu amene anabadwa ndi olumali. Is there any deliberate effort kuti anthu otelewa azipezekako mu rank and file ya chipani chathu? Fuka mnangofunsa azimayi ndi achinyamata, but definitely nkhani imene zikukhudza all ma groups osiyana. Monga mukudziwa tinayi ndi anthu amene akhalaso akutenga maudindo akuluakulu kuyambira kalekale mu chipani cha UDF. Monga malemu Dr. Clement Chiwa anali a very senior person. The UDF si chipani chimene chimakhala cha tsango kuyang'ana mtundu, kuyang'ana chipembedzo, kuyang'ana mene munthu alili. Ndi chipani chimene chikuyimira Malawi kuti akhale ndi moyo yabwino, kuti akhale ndi tsogolo labwino. Mwavomera kale kunena kuti mwina sikotheka kuti chipani chimodzi chipeze mavoti 50+1 kuti chisankho chimene chikubwera. Komanso mwandiuza ngati ndakumvani bwino kuti UDF sikupanga mgwirizano ndi wina aliyense kupita ku 2025. Are you deliberately getting to a situation where you want the country to suffer economically by going to another election when another option exists, the option of alliances? No, democracy chisankho cha second round ndikhulupirira kuti electoral commission akonza kale. Tinasankha 50+1 pamene court linalagamula kuti paktikale ndi 50+1. Ndi zimene tikutsata. Tanthauza kuti ngati first round chipani sichinapeze 50+1 ndiye kuti tivota soka chiwiri. Ndimene zilili. Koma inu mukudziwa kale kuti 50+1 sitingakwanise. Ndunena zimenezi chifukwa kumbuyoku I think it was Dr. Kasim Chirumba amene ananenapo kuti chisankho chimene tinapita ku 2020 chinapangitsa kuti economy yathu ikhale pamene tilili lero. Do you agree? Sindikukhulupirira kuti ndi chifukwa chake chinapangitsa kuti economy yathu ikhale mene ilili. Economy yathu ili mene ilili chifukwa mene ifeyo atsogoleri kuyendetsa economy yathu. Zisankho sizikugwirizana ndi kayendetsedwe ka economy. Democracy does not have a price. Tiyenera kudziwa zimenezozo. Mwachitsanzo ndikupaseni chitsanzo. Ndinali ku dziko la Somaliland. Dziko la Somaliland ndi dziko lapayo kalibu kumene kunapita ngati observe zisankho, ukaona nawo zisankho, kuonetsetsa kuti zisankho zikhale za ndondomeko. Dziko la Somaliland silolemera ngati mene tilili Malawi tikatenga GDP yawo mwina about 6 billion, ife tili pa 14 billion. Koma amapanga zisankho kuonetsetsa kuti democracy yawo ipite patsogolo.
samadandaula kuti alibe ndalama koma amaonetsetsa kuti apange zisankho. Ili ndi chitsanzo singanene kuti kuchifika first round sinapeze 50+1 ndikuti tikuononga ndalama kuti tisapite ku second round. Ndimene ndikumvetserani inuyo ngati strategy yonena kuti mukuvomereza kunena kuti palibe chipani chimene chingakwanitsa 50+1 ndemo kunena kuti if our strategies whatever happens tikhale number 1 kapena number 2 so that now they have no choice, they either have to follow us or follow our rival. Is that what you're saying? Of course. Now is this about nationhood kapena a game of politics? It is about choice. Kuti tapatse Malawi choice yabwino. Chifukwa ineyo ndakhala ndikufotokoza mbuyo kuti tisavote chifukwa tili ndi mkwiyo kapena takuiya chena chache ikhala mistake. Tivote kuti tikufuna kusintha dziko lino. Nde pakali pano chisankho chimene chikubwera cha 2025 ine ndanzanga tikunena kuti tikufuna tipereke choice kwa Malawi. Choice ya Atupere akhale pa ballot ngati presidential candidate, komanso choice kuti Malawi akozovotera chipani cha UDF kuti chilamule dziko lino. Chifukwa ife tikhulupirira kuti ife tikuyang'ana kuchitsogolo, tibwereze zinthu zatsopano, tithetse umphawi umene uli mdziko muno. Chifukwa tili ndi maplani, mwina mukandilola kuti tifotokoze maplani amenewo mumvetsesa bwinobwino kuti chifukwa chani tikulimbana ndikuonetsetsa kuti tapulumutsa Malawi. Chifukwa tikudziwa nkhani yayikulu kwambiri, nkhani yakatangale ndimene yaononga dziko lino. Kumene timalize nkhani kuti let me be hypothetical kuti inuyo UDF mwakhala number 3 anthu tibwina nkumanena kuti mukungofuna kudziuza ngati bargaining tool chifukwa mukudziwa kuti amene adzakhale number 1 ndi number 2 adzasowa inuyo kuti awine ku second round. Amalawi ndi amene amavota. Ngati aganiza kuti atike pa number 3 zikhala kuti zatengera Amalawi. Ife tikuzika pa ballot choice. That's what democracy is about, to give the people the right to choose. Ndi ife malamulo athu nakhazikitsa 50+1 talole Amalawi asankhe atsogoleri ndi president amene akufuna. Tisauze kuti yayi chisankho chiyenda motere, imene ndi democracy. Simunganene sikulalira kuti inuyo ndimukhala pa namba chakuti imene ndi kuti mwapanga kale chisankho chito. Amalawi asankhe. Ndikukhulupirira kuti Amalawi aganiza mene asankhire tikamafika June July chaka chamawa. Sipano. But you agree that alliances are an option in situations like this? Alliances the option. Are you telling me now? Mwina zipani zina zikhala ndi alliances. Right. Zikhoza kuteka palipo vuto. Koma tinasankha system ya 50+1. Ngati timanena kuti sitikufuna 50+1 majaji amene anakhazikitsa 50+1 kuti tutengera chuma chathu cha dziko lino. Ndi timayikira nji 50+1. Tinasankha tokha ndi system imene ilili mdziko muno. Ndi tivomereze kuti mbuyo monsemo ndipo uvuta 2014 DPP sinapeze 50+1. 2019 DPP payo kasinapeze 50+1. 2020 chinachita kuphatikiza zipani kuti chipani cholamula chipeze 50+1. Koma ulendo uno mwina sizitheka kuti chipani pachokha chipeze 50+1. Faka ndikufotokoza kuti titsate malamulo amene anakhazikitsa mdziko muno. Ngati sitimafuna 50+1 tinayikiranji defuso. Let's go to the issue imene tinayamba kukana mayamba kuikana kale yakuti muna simungapite di Malawi simunga. Are you saying kuti chipani chanu cha UDF ngati executive yanu ndimene yagwirizana kuti sitipita ku alliance na iliyonse kapena amene wandi maganizo anu ainuyo ngati president wa chipani? Is there a suggestion intra-party kuti mwina tipite ku alliance? Imene tinapita ku tinangomaliza convention tinali ndi orientation ya ma members of the National Working Committee amene angosankhidwa kumene kuti nagwirisa kuti chipani cha UDF ndi chipani chimene chavutika mbuyomo chifukwa cha migwirizano. Sinapatse Amalawi mpata kuti azisankha momasuka molimba mtima. Ndife tanena kuti chisankho chikubwerachi tiyeni tizipereke kwa Amalawi, tipange campaign,
Atupere Muluzi ndi presidential candidate wa chipani cha UDF. Tipite kwa Malawi. Amalawi asankhe tsogolo lawo. Ife tivomera menas Amalawi asankhire. It's about choice, and that is what democracy is about. It is not always about just power for the sake of power. Iyi ndi miyoyo yanthu. Taiseweretsa miyoyo ya Malawi nthawi yaitali. Ndefaka ndikunena kuti Amalawi pano avutika, akuva kuwawa. Kunjaku sikuli bwino. Akuva kuwawa. Nkhani zikulu zimene mwina tenga kambe zokhuzana ndi dziko lino. Nkhani zokhuzana ndi chakudya. Pano pati kuona nkhani zokhuzana mwina ndi fuel, komanso kuli nkhani zokhuzana mwina ndi forex, nkhani zokhuzana ndi zipangizo za ulimi, zotsika mtengo. Inuyo muli ndi ansala yotani kumavuto amene, because chimene anthu akufuna ndiyo kuti mwina papezeke mayankho okhazikika azinthu zimenezi. Ngati chipani cha UDF chimene munakhalako mboma kwa zaka 11 kufikira pamene bingwa wa mthali anathawa kuchipani mwanu kuyambitsa boma lake, ndi chani chimene muli nacho lero chimene munganene kuti chisintha zinthu kubwerera mmene zinthu zinalili mdziko lino? Ine ndikuona kuti tisintha zinthu kuyang'ana chitsogolo osati mmene zinthu zinalili mdziko muno, chifukwa ine ndakhala mundale 20 years ndaona fukwa zimene zapangitsa kuti tifike stage imeneyi. Kuti tikayang'ana mbiri ya dziko lino tinayi ndi thangata, anthu amagwira ma estate kugwirira mabwana azungu. Titatenga boma zilamulira tokha, ndikukhulupirira kuti akatswiri avomereza kunabwera thangata ina, system ina, thangata ina imene yapangisa Malawi kuti akhale osauka, kuti asakhale ndi chakudya. Mwina Gabriel mufuna ndifotokoze kuti thangata amene ndikukamba chani. Poyamba ndikufuna munthu patsi ndifotokoze pamene magic wand munthu ndikuyankhana ndipo ndiyankha, koma ndifotokoze kuthetsa vuto limene, chifukwa pali vuto lalikulu limene lasaukitsa Malawi, koma sitifuna kukamba chifukwa pali elite akuluakulu amene amadyerera dziko lino, kwadyerera anthu osauka mdziko muno. Ndifotokoze kuti munthu mlimi kumudzi muganize Gabriel chabwino munapeza kuponi, koma kuponi ayinaso kuyikapo COVID pamwambapo, si choncho? Munagulise mbuzi, munagulise nkhuku, akalima akakolola chimanga chimachitika nchaka, afuna kugulisa chimanga ku Admark amamgula mtengo otsika, akamukula mtengo otsika uja chaka chipita kapena miyezi ipita nthawi ya njala zimachitika ncha, akafuna kugula mtengo chimanga chomwe chija wachilima chija amagula mtengo okwera kwambiri. Tinazionatu zomwezo. Iyi ndi system imene yakhala since 1964 sinasinthe. Faka ndikunena kuti generation yanga kati ine yanga Atupere sindikuvomereza zonse zimene zimachitika mbuyo. Faka ndikunena kuti zena kusintha takhala tukwasaukitsa Malawi. Iyi ndi nkhani yayikulu kwambiri. Amalawi akulima akugulidwa chimanga mtengo otsika, akapita kugulitsa nthawi ya njala kuti akakule akugula mtengo okwera. Alemera olemera ndi amene akulemera ndi mabwana, ndi ndrama kuntundaku akuvutika ndi Amalawi, mabwana angozitafuna. Kodi ina ngaboma mwafusafuso kodi Atupere apanga chani? Ndifotokoze chinthu chimodzi. Economy ya Malawi imayendera mafuta, makamaka diesel. Ngati kulibe mafuta ndiye kuti kulibe chakudya, chifukwa fertilizer amabwera mmachani matraki, kuti titenge katundu pafunika mafuta. The economy has been run by transport. China ngati kulibe mafuta ndiye kuti ma business sakuyenda bwino. Ngati kulibe anthu chifukwa kosowa mafuta anthu sana alime bwino ndiye kuti kusowa chakudya. Ngati kulibe chakudya productivity ili pansi, msonkho boma satolera. Ngati boma sikutolera msonkho kukhala boma ngati.
The economy has been run around fuel. Now, zijalimani na poya mafuta ma argument yanu azipanizo siyana. Ndendikuza kwa nena kuti ife tamba ndi misewu. Chifama traga amene munena azafuna sewu. Yeah, ndikamba economy. Ndikamakamba economy kutandauza kuti ndrama zimene tukupanga mdziko muno pachaka kutulusa katundu kunja tigulisa ulimi wathu tipeze foreign exchange di $1 billion pachaka. Ndrama zikufunika kuti endese economy yathu tibwerese mafuta, tibwerese mankhwala, tibwerese zinthu kuchokera kunja ndi 3 billion. Ndipo li deficit ya 2 billion. Ndipo pamene ndikukamba kuti economy yathu ikuyenda chifukwa cha mafuta. Ngati kulibe $, foreign exchange imene ndakamba kuti pafunika 3 billion, tikungopanga 1 billion. 2 billion imene ipezeka kuti tungopita mangobwereka mabanki kumabwereka kuchokera maiko. Before you know it, Malawi today 15 trillion public debt. Kumapeto kwake upezeka kuti we're bankrupt. Tibe $, tugula banje mafuta, ngati tibe mafuta tiendesa banje economy yathu. Faka ndikukamba kuti kusintha kwa kufunika kwa utsogoleri ndikudziwa pamene pali vuto. Ndiye vuto imene tithesa banje. Faka ndikunena kuti economics yasintha. Kachitidwe kathu kwa mdziko muno linasintha. Masuku ano sitinena kupita sukapempha iyayi. Mulungu anatidalitsa ndi zinthu zingapo. Anthu, labor, people. Anatipasa madzi, anatipasa nthaka, land, anatipasa dzuwa, tili ndi chinyanja uko madzi ambiri. Tili ndiso madera ambiri pamene tili ndi forestry, kapena green zones. Economy yatsopano pano ndizosiyana. Atupere chinthu choyambirira akatenga boma chaka cha mawa ndikukhazikitsa sovereign wealth fund. Sovereign wealth fund. Pafunika ndalama. Kodi nanga ndalama zimenezi tizipeza bwanji? Chifukwa kuti tipange invest in food security, pafunika $. Kuti tipange invest in education, healthcare, export promotion, tourism, pafunika $. Kodi $, zipeza bwanji? Ndifake masuku ano pali ukatswiri watsopano umene timagwirisira ntchito kuti tibwerese ndalama. Monga sovereign wealth fund yathu masuku ano akatswiri akoza kupanga float. It's a bit complicated, a bit technical. No, but you can explain it. You can list your assets and you can float your assets on the stock exchanges, your mercantile exchanges, your digital exchanges, your crypto exchanges, and create the funds in order to put in the sovereign wealth fund kuti mupange invest in your infrastructure. It's a model. And wacheso nabweresa kuno. Tinakumana ndi akadaula mu universities. Nakumana ndi electoral planning commission. Ndizoteka. Atupere akabwe pamene tikukonzekera pano ndifuna ndikamfusi Elon Musk. How can we create a crypto exchange? How can we create and float the Malawi crypto, and how can we create generate and drama through carbon credits? We are the economy the answer to the problem is with somebody outside this country. No, the answer is with us ourselves. Osati kupita kapempha. Atupere sakunena kuti tipite kapempha drama. Ndanena kuti zonsezi tuli nazo. Zimene zikufunika is the technical know-how. Kodi tikozopanga raise bwanji drama carbon credits. We have a lot of forestry in this country. Kodi tikozopanga expand chikangawa to earn carbon credits. It's billions and trillions of dollars people are raising through carbon credits. Tili nazo. Tikupange diversify economy yathu. Kuti samadalea ma engine ongogwirisira petrol ndi diesel. Panopa tikozopita electric. That's why ndikuchula Elon Musk. Dziko lapansi pano lukukambano za green economy. Green economy. Ngakhale boma limene lilipo. Vice President Michael Kachitidwe. Kala kukamba za green energy ndizinazo. Kachitidwe ndikumene kukakuvuta. Kachitidwe. 1, 2. Mukafuna, if you want to create the sovereign wealth fund, pafunika kukhala confidence. Kuti amene akuendesa dziko kuti sabandrama so.
you have to bring a mechanism of confidence. Carbon credit ni nkhani yokuti ifeso muziko masitu ku investesa bwino bwino. Tene yati investesa bwino bwino. What is carbon credit? Kodi it is pesa bwanji ndalama zimenezo. What does it mean? It means kukhala ndi plan bwino bwino. Muna mwazina sumukudziwa ine ndikukwira so ndi bungwe lina limene likupanga muno mu Africa nkhani ya adaptation and resilience in terms of climate change and finance. Kuli ndalama zambiri zimene zikoza kuthandiza kuti tizipeze. That's why ndikukamba za sovereign wealth fund. Sovereign wealth fund imene ithandize kuti tikhale ndi dollars. Mukakhala ndi ndalama cash dollars. Mafuta, nkhani ya mafuta mwaichotsa, nkhani ya vuto ya foreign exchange ija mwaichotsa. We need cash dollars. Ndafotokoza kwayambirira ndalama zitizipesa kuti, dollars zitizipesa kuti, tobacco gone, agriculture gone, mining kulibe, tizipesa kuti. It sounds good the way you're putting it, but musaiwale kuti inuyo munakhalako mu cabinet, munakhalako minister. Yes. Were these ideas waiting kuti inuyo muzakhaleka president ndi pamene muzazipange float? Kapena was there a problem kuti izo mwezi zichitike pa nthawi imene munali ndunabo? Ndikumbukira kuti nthawi inali isanakwane. Panopa tikamangana nkhani ya crypto inali ingoyambika, digital issues issues to do with the green economy inali sisinapange mature kwenikweni. Panopa munguze kuti Elon Musk appointed the President Trump kuti aendetse mbali ya making sure there's efficiency in government, akhala ndi udindo waukulu mu dziko la United States of America. Mungudziwa Elon Musk mu period iyi ni amene waika kwambiri maganizo pankhani onetsesa kuti tindima njira zoyendesa magali moto osagwirisira mafuta amene timadziwira kale, kugwirisira mphamvu ya magetsi, kugwirisira mabattery ndi zinthu zimene zatsopano. Ngati dziko lino tindi rare earth imene ndi mbali inaso imene ikoza kuthandiza nkhani ya mabattery ngati amene uwo. He's got an interest. Ndi nthawi imene inali isanakwane, then fakani manena kuti nthawi ya Mulungu ikakwana. Ni nthawi ya Mulungu. Tikudziwanso kuti boma la Trump amene sakugwirizana ndi zimene zimanenedwa za mwina global kuti za nyengo zikusintha ndi zina zotero. Pamene kunoko ifeyo tili mgulu loganiza kuti chifukwa cha zimene tadutsapo ngozi za zodama tikukhulupirira kuti zimenezo ndizoona kuti dziko likusintha ndipo zimene zikuchitika ifeyo kuti dziko likusintha. Ine ndikamaka mankhani imene ndifuna kuti ndisiyanitse. Dziko la Malawi is not an emitter. So si ife amene tikupanga nawo tilibe mafactory akulu ife ndamene tikukhudzidwa ndi zimene zikuchitika pa dziko lano. Fake tikunena kuti ife focus yathu ndi kuzeti mitigation ndiofunika koma nanga Malawi apeza bwanji mphamvu. Ndi ife focus yathu the adaptation and resilience. Zimene zikutanthauza kuti chabwino ife si afe amene zimenezo koma chuma chathu kuti chikwere tipange bwanji chifukwa nafenso tikapanga mmene mapanga ino kuti dziko liwonongeka. Ndi focus yathu ndikuonetsetsa kuti tipeze ndondomeko mmene ife tikozopindula jokera pamene faka tukamba za carbon credits muli ndalama zambiri za nkhani imenewo, ndikamba so za green economy, ndikamba so nkhani ya crypto and digitization. Ineyo ndimakhulupirira kwambiri in a digital economy. A digital economy ni imene ithandize kwambiri dziko lino. Crypto, creating sovereign wealth fund, zithandize kwambiri economy yathu kuti tipeze ndalama, create a sovereign wealth fund, tipange invest infrastructure. Tindi population yathu tikozopanga export many things from this country. That is why ndikunena kuti pamene my economist ena anta imeneyo amaona imene chuma chimayendera, pamabweraso generation ina imene imaona mosiyana kutengera mmene zinthu zasintha pa dziko lapansi. Ndi ni mmodzi amene zaka 5 zapitazi ndimapita ndithu kuti ndikamvetsetse kwa akatswiri mmene dziko lasintha. Kodi nzotheka bwanji mnyamata 18 years kuwezeka kuti ndi billionaire overnight chifukwa economy yasintha. Economics has changed. The world has changed. Ndikutengereni pang'ono tibwereko pang'ono kundale kucha. Kodi ubale wanu
Ndia President Arthur Peter Mutharika. When did you last talk to him? Ine ndili ubale wabwino ndi atsogolero onse. Ndime ndani nkozonena choncho. Ndani wanga. When did you last speak to him? Papita mwina sabata zingapo tisana lankulani koma ndi lankulani ndi atsogolero sena ngati pakufuneka kuti palingani kuti tilankulani. In your view, why do you think the DPP UDF lost in 2020? What happened? In my view, nthawi inali yochepa kwambiri kuti tipange campaign komanso ndikuonanso kuti titati tivomereze amalawi amafuna kuti zinthu zisinthe. Then ndikoza kuvomereza kunena kuti democracy ndi kusankha imene anthu amalawi akufunira ndi amalawi amafuna zinthu zisinthe. Every time I pose this question to APM, Amanduza kuti he believes that the 2019 thing was a judicial coup. You were his running mate. Do you believe that? Do you believe that 2019 was a judicial coup? Entire manager, of course, in Nalindi Maganizo Anga entire manager. Do you believe what he believes? Ntawi ngatikamate tsukulalelo and kozanena kuti siningafune kuti zibanga focus kuti kodi inali judicial coup kapena na chanjo chimodzi APM says it to this day. You were his running mate. Yes. The two of you were going to that talk together. Yes. Obviously, you were talking the same language. Yes. Do you believe there was a judicial coup in 2019? What I can say is that definitely the constitutional decisions zimene zinachitika mu 2020 ndizi tumene sizinachitikepo mudziko muno. Ne muna chifukwa chake akufotokoza kuti the judicial coup chifukwa zonse zinachokera ku judiciary ndikoyamba kuti tidutse mene momo nde muna chifukwa chake nde inesi ngayankhire koma ndikoza kunena kuti zimene kwa ine lero zimene zandionetsa ndikuti democracy yathu ndi yamphamvu zinatheka kusintha boma mwamtendere mdziko muno ndi zinthu zikuti tiyenera kuti tizivomereze. I should think that you took interest to go through that judgment, which I respected, that's why tinapikisana now wekanakhala kuti panalibe ovomereza judgment imeneya ndikhulupirira kuti sikanapanga so chisankhocho ndikuti ngananena kuti tisapikisane nawo pa chisankhocho koma tinapikisana chifukwa tinavomereza zimene anagamula khoti yathu ya dziko lino. Ndi reform inaso imene ndinafuna ndifotokoze imene yakuchitika nkhani ya judicial reform ndiyofunika kwambiri makamaka kuonesesa kuti kukhale confidence in makamaka kutsogoloko pamene tikufuna kukopa makampani kuti abwere kuno anthu payenera kuti pakhale justice ndiyofunika kwambiri. Ndeti zilemekeza judiciary kulemekeza ma decisions ama institutions athu ndikukhulupirira Gabriel kuti zitachitika zimenezo amalawi onse anavomereza fake pano tikuyamba za 50+1. You also lost elections. Yes. In 2019. Yes. You were MP in Machinga. Yes. At that time, you were also president of the UDF. Yes. What did you read into that at that moment? Ndikuziwa kuti chisankho cha 2019 chinali chisankho chosokonekera kwambiri. Nje chifukwa chake tinapita kukavota. Koma tinangovota soka chiwiri pa president. 2019 ndikumbukira kuti ngati presidential candidate umayenera kuti uzungulire dziko lapansi. Dziko lonse la Malawi. Kupanga campaign ma constituency. So kulibe nthawi uyangana constituency yako. Ndikoza kunena kuti chisankho cha 2020 chinali chisankho chodabwisa kwambiri. Koma sine mmodzi amene ndimafuna kuti ndivute chifukwa ndinadziwa kuti chabwino tingovomereza period yapita akagamula electoral commission zimakhala momwe. Namwena kumaganiza kuti what happened ku Machinga was a vote of no confidence in you. Would you really sindikhulupirira choncho. Tiona chisankho mene chibwera chimuona 2020 tikubwera chisankho tiona mene amalawi avotera. And then what would you say kwa anthu amene akunena kuti maybe Atupere showed cowardice by resigning from politics?
and after the 2020 elections, why should Malawians take him seriously now? How would you respond? Kuti Atupere anasiya I don't know this ananyanyala ndeva nakubwera setingamuteke serious kunalibe kunyanyala koma ni madziwa kuti sindikhala nthawi itali mdziko muno ndikhala ndikuzungulira chifukwa ndikuziwa kuti mdziko muno pafunika ndithu ma solutions mtsogoleri ndikupeza ma solutions mene ndikufotokoza dziko la lero kodi economy yathu tikoze kuisintha bwanji kodi tipange bwanji kuti zinthu zisinthe mdziko muno ndiye fake maona kuti makumana ndi ma president ndikuyenda maiko osiyana kumana ndi ma business leaders kodi tikoza panga bwanji akatswiri kodi tikoza panga bwanji kuti economy yathu tisinthe ine ndine wamzika momono ndili momono ananga ali momono nindikholo momono sindikupita kuna kuli konse ndiye Malawi ndithu takhala limodzi 20 years Atupere alimpobe mpaka na siku la lero tikulimbana ndi mavuto tosefa mavuto nziko muulamuliro wa democracy atsogoleri they are sort of tied to terms of office akamagwira ntchito yawo. Do you consider yourself ababa as president of UDF as being in the first term and the second term of office? In the term kulube wati in the term ikhala term yachitatu the president wa chipani cha UDF tilibe malamulo mu chipani ya term limit tilibe ndimakambira munandika sabatiko pakati no ndi term yachitatu yeah because ndinalowa 2018 term yachiwiri ndi term yachitatu munakambapo area nkhani yokhuzana ndi dziko kumatengedwa ndi the elite kulanda chilichonse and they are always in control. You know, the majority of political parties in Malawi, including the UDF, are thought to belong to particular families. And twambiri amapanga align UDF ndi Dr. Bagiri Muluzi fandi amene anachiyamba afford ndachina the Chihana families tikamapita PP do you think that this is a problem in Malawi? The problem kati Malawi yakona ngati kuti ndi vuto zitengera kuti kodi Malawi akona bwanji chifukwa mene ndafotokoza kunena kuti choice imakhala kwa Malawi ngati Malawi akona kuti ndi vuto ndekuti savotera chimene chimenecho democracy. What would it take in your view to disavow that kind of perception? Ni nkhani yovuta nkhani yovuta kwambiri fakanyona kuti ngati ndi chifukwa mwene mwacho nenacho ndekuti Malawi saponya voto kumene kuchifukwa chimene ndi chifukwa kumene sindikukhulupirira kuti mene ndi chifukwa chifukwa Malawi akufuna ndithu kuti miyoyo yawo isinthe akufuna atsogoleri amene akoza kuwakhulupirira honest leaders komanso atsogoleri amene ali ndi plan komanso ali ndi kuthekera kuti miyoyo yawo isinthe ndikukhulupirira kuti ngati munthu ali ndi zipangizo zimene zokwanira ndekuti akoza kuponya voto mpaka na munthu amene akali president. How do you plan kuti as an individual, as an independent individual, you would want to run your politics away from the perceptions that perhaps your dad is? In fact, your father is patron of the UDF at the moment. Yes. Does he have a say in what happens in the UDF? Ndakuza ni maganizo anga chuma zosiyana latu ndimene ndikudziwira kuti iwako zopanga zinthu zawo ndale zawo zosiyana Atupere ndosiyana komabe pali zinthu zina tikuzatengerapo phunziro mu history ya dziko lino mutamwe angane mabuku mu dziko muno palibe mtsogoleri wa dziko amene anapeza achieve economic growth yoposera Dr. Bakiri Muluzi 16.7% growth in 1995 ndipo palizina zimene munthu ukoza kufunsa kuti kodi pamenepo kuti zitheke zimene munapanga bwanji ndinafusa ndananduza kuti napanga team. I had a very strong team around him chifukwa kuyendesa dziko siweka sintsogoleri. That's why manena kuti team ayika kwambiri emphasis ya president zonse president. It's about the team. Leadership is about making sure kuti mukugwirisira so the best team expertise kuti akuthandizeka indeside kadziko. But chinthu chimodzi which you cannot deny is political capital. Political capital is important.
muntu akozofuna kubwera lero kuti ine ndifuna kuyima akukhala president koma anthu akumudziwa. So political capital you cannot ignore. Ndefake pambezeka kuti ndale zikwenda mene zikwenderamu koma ndifuna ndikutsimikizeni ine ndine generation ina ndi maganizo anga koma pa maganizo amene ndikudziwa so kuti pali ena amene ali ndi maganizo ena nzeru zawo akozondithandizanso kuti because one thing of leadership you also have to accept your weaknesses. Ineso ngati munthu ndi ma weaknesses. Palibe mtsogoleri kapena munthu amene amadziwa zonse. Koma uzikhala ndi vision. Nde uzinena kuti kodi mundithandiza bwanji kuti tifikitse zimenezi. Ine vision yanga ndikuonetsetsa kuti tikathandiza Malawi UDF pamene mabwera mboma nkhani yayikulu inali poverty alleviation. Mpaka nakhazika poverty alleviation program. Muziko muno kuthetsa umphawi wachuluka kwambiri. Gabriel, we're the 4th poorest country. And we're still poor today. We are poor. How many years after you left government? We are very poor. Right. Number 4 in the world. Ndawi ino sio kangana ya ndawi ino nena kuti kodi tipanga bwanji kuti tijoke pa umphawi umene. Right. Very recently munatuza ifeyo azodiaki kuti UDF would announce its stand on the contentious issue your president engaging this mathematic services and the management here as the samples are 2025. Is that stand ready now? Ngwirizano kuti timayenera kumana last week in the communication sinabwere bwino de tukumana nawo kuti Monday the next few days kumana nawo kuti timvesese bwino ndifotokoze kuti sikuti ifika ena kuzitengera ngati kuti inde kuti UDF sufuna kuvomereza ndanzawo isichoncho yayi koma tungonena kuti ifeso tipatsidwe mpata kuti timvetsese bwino titruse statement yathu zimene timakambirana ku bungwe lozat mene kuli zipani zambiri pali zinthu zambiri zazisankho takati uvomereza nazo koma nkhani ya mathematics munthu lole kuti nafeso likhale ndi mpata kuti timvetsese bwino kuti kodi electoral commission agwisira bwanji ndondomeko imene iyi nde tikufuna kuti tikakomana nawo pamene titruse maganizo athu kudzera statement kuti timvetsese bwino kodi ife tikusupporta mathematics kapena hayi komabe sizikutanthauza kuti nde kuti ife tasivomereza ayi tikunena kuti tifuna timvetsese bwino itizimvetsetse chifukwa takhala tikumva ma statement osiyana okhudza smart market ena aduma member achipani yanu ndi ma supporters akambapo somaganizo awo wankhani imene ndikhani yokuti are you going to make decision imene after consultation with your following or with the executive or at what point pamene padzapangidwa chiganizo pali zinthu zingapo zimene tikudziwa zikhoza zisankho kaindestry ka National Registration Bureau registration chipani chapereka chagwirizana ndi ma statement amene akhala akutuluka kuzipani zonse zimene zikugwirizana nazo pali zinthu zambiri koma pa nkhani ya mathematics tinangonena kuti chabwino pamene tikuzonena kuti ndizoona maiko ena kunali mavuto ndi mathematics ngati ku Kenya yokuba kuti mathematics imachokera ku Venezuela ena amanena kuti ngati tikugwiritsira ntchito mathematics kuwerenga mavoti kapena kupovota ndi vuto direct commission anena kuti siligwiritsira ntchito mathematics kupovota kuwerenga mavoti koma iwo mene taimvetsetsa ifeyo ndikuti anthu pa center akawerenga mavoti ma result sheets akapangidwa sign nthawi yomwe ipangidwa transmit ku bungwe la electoral commission kutengera mene zinali 2019 kuti pamapita nthawi yaitali ndi ena amatenga apo mwa ndi gap manager kusintha ma results fake pana ma TPX kukwacha kumene ndifake mwaona kuti ameta tiinvestese bwino chifukwa mbuyo chifukwa zimatenga nthawi gapo ndi pamene ena amatengerapo mwa kusintha ma vote fake napita soka vota kachiwiri 2020 ndetu kunena kuti electoral commission akuti agulisa ma system onse nthawi imodzi yopereka ma results kuti nthawi imwe akapanga zonse akasainirana ma results apite ku electoral commission zotsatira zikhalabe ndi ma monitors ndi atu pa ground awulutsaso konko in the system yonse meaning it's a system that is to protect ndetu funa timvesese bwino
chifukwa ena akunenanso kuti system yomweyo ikozopangidwa haki, system yomweyo mukuzopanga manipulate ma results, simungapangenso audit chifukwa of intellectual property zimene zinachitikira ku Kenya. Ndiye tufuna timve bwinobwino chifukwa pali mbali ina amene likozonena kuti tinayiona mdziko muno anthu akavota pa center amasinta ma figures kufufuta kumene kuikulisira TPX chifukwa cha nthawi imene matenga. They have enough time. Now with mathematics they will not have enough time. So that's why tufuna timvesese bwinobwino kuti system imene ndiyotani ikulisidwa ntchito motani kuti tivomere kapena tizayipanga kutsogoloko. Chabwino. Ngani ya NRB anthu kalembetsa chitupa chawo unzika. Yes. Ndikuoneka kuti zipani zambiri zakangalika kufuna kulimbikitsa anthu kuti akatenge chitupa cha unzika. Koma when you look at the records, zikuoneka kuti there's a 35-36% ya anthu amene alikale ndi chitupa cha unzika koma sakukalembetsa za chisankho. Chipani chanu cha UDF chikutani kuti chapange ingenja anthu amenewa kuti apite, because eventually anthu amene mukuwalimbikitsa kuti akatenge cha unzikawo mukufuna kuti akalembetsa. Awo kuma alipo kale na about 35 or so percent amene alinazo koma sakupita kukalembetsa. What is the UDF doing to engage that bracket to go and register? Pafunika ndithu kuti mafeza amene apitawa tivomereze kuti chipani sitinapange mene tikanapangira koma tikukonza ndondomeko kuti tiyesetseko fezi imene kubwerayi kuti tipite pa ground tikalimbikitsa anthu kuti akalembetse. Komanso electoral commission nawo savomereza kuti mafeza ambuyo panali ma issues ambiri monga za NRB registration that is menezo nde mwina pafunika kupanga extension kuti pebwereso fezi ina kutsokoloko chifukwa ndizotheka kuti munthu wakumudzi mwina samamvetsetsa bwinobwino kuti ukanena kuti ukavote ndi ufunika chanzika ndi mwina nachinatayika ndese mwina samamvetsetsa kuti ngati chinatayika mukuzopita kusenda akakuthandizana kuti mukavote mukapanga register chifukwa ma messages amabwera mosiyana. Komanso chinthu china chimene chapangitsa zimenezi mwinaso chifukwa mbuyomu electoral commission amapanga all sensitization kudzera mabungwe ndi ulendo uno amva kuti zimenezo palibe chifukwa chosowa ndalama, chifukwa sensitization imene public zimene zimafunika ndithu kuti tamvetsetse process ngati unataya chanzika ukozapita abe akakuthandizana. Komanso ngati ulinza ka 16 ulibe chanzika sizotanthauza kuti ukozokavota chama. Pali zinthu zambiri zimene taona kuti pali magaps fakati upempha electoral commission kuti aganizire ndithu mafeza amene awiri apitawa kuti pazakhaleso extension kuti mwina anthu amene amba kumvetsetsa bwino mwina akapatsidweso mpata kuti akapange register chifukwa democracy voting is a right, it's a constitutional right and we should not deny the people the right to register. Ndatani mafuso awiri ndikafusa ili itsala limodzi nthawi imene timapita ku kampeni ya chisankho chimene chinapita chimene anawina president Chakwera, inuyo ku debate munkanena kuti musavotere president Chakwera chifukwa alibe experience yoyendetsera boma, sadziwa kuti boma ndi chani. Your argument was kuti you had been in cabinet ndipo munali ndi experience yokhala mu cabinet nthawi imeneyo. When you look at what has happened in the rule of Dr. Chakwera, do you still hold that view that is probably, because the implication at that time was that you were saying he did not have the competence? Koma sinali chipongwe. Chinali chilungamo. Chinali chilungamo. Ndai zina antama amadana ndi chilungamo. Chifukwa timamva nthawi manager ma promises kuti tizapanga chakuti then manena kuti economy yathu inasintha. Simene zinthu zilili. Simene muganizira. When you look at what he has been able to do as we go to 2025, do you still feel the same way? Lero tibe mafuta mziko muna kufuta kwambiri mwina pakala ma improvement the here and there koma economy yathu yasokonekera 15 trillion public debt zinthu sizili bwino kulibe foreign exchange palibe IMF program pali zinthu zambiri zosokonekera
silikudziwa kuti even myezi 10 yokubwerayi boma limene likubwera kutsogoloko ipanga inherit zinthu zotani. Nde ndikoza kunena kuti tinalankhula chifukwa ine nthawi zina ngoti nthawi zonse ndine munthu wa chilungamo. Ena nthawi zina ikayankhula chilungamo sachikonda, koma experience ndiofunikira kwambiri chifukwa pali zinthu zambiri akanachita nthawi yomweyo sitikakhala ndi mavuto ngati amenewo. Takamba kali nkhani ya chisankho cha 2025 imene idzafune kuti opambana zakhala ndi 50+1. In the event that the UDF siliva first two and the MCP yawitanani kuti mukhale nawo kupita ku Rwelani, would you consider that option? Gabriel, muna ndikufotokozeni chisankho cha chaka cha mawa mwina ena sasangalala ndi mawu amene ndikulankhula pano. Atupere Muluzi apambana akhala president wa dziko lino la Malawi. Izimenezo ndafu. Ndofuna ndikutsimikiza. In your view, unlikely event that sizinachitike, would you consider going into an alliance with either the GPP or the MCP or any other? There are many unlikely events. Koma ndikudziwa kuti mene chisankho chiendere pakali pano palibe mene apeze 50+1 sizingateke mathematically, sizingateke. Second round ndikudziwa kuti pabwera anthu kuzati supporta. Ndife tigwira ntchito ndi anthu amene akufuna agwire nafe ntchito kuti dziko lino lisinthe, tibweretse kachitidwe katsopano kayendesere ka dziko la Malawi, tapulumutsa Malawi, tibweretse tisinthe economy yathu. And that would include the MCP. Ife UDF ukufuna kulamula, Atupere akhala president wa dziko lino amene afuna atipase support, ife tilandira support imene. Koma ife cholinga chathu ndikuti tisinthe dziko la Malawi. Nkhani imene nkama panopa funso langa lomaliza ndi nkhani yokhudzana ndi chiwawa pandale political violence. Ndipo anthu ambiri anena zosiyana-siyana, koma ena atu akunena kuti iyayi izitu zikubwerera ku nthawi imene UDF inali mboma, kumene kunapangidwa create zinthu ngati young democrat, the youth wing of the UDF, zinthu zimene anthu ankazikana nthawi imene kunali ku MCP ankati athane nazo zinayambiranso mu UDF. Ndipo panopa chipani chilichonse chikukhala ndi anyamata ake amene cholinga chawo ndikulowa mu violence. Gabriel, that is not an excuse. Today is 2025. Dziko linasintha, we're in a digital age. Zinthu zinazi zimene zikuchitika nzomvesa chisoni. Ndinafotokoza kuti ndinali ku Somaliland. Ndinakumana ndi President Abdi asanapange chisankho. Tinafunsa poyera kuti kodi chisankho chimene chimuka ngati simupambana muvomereza kapena ayi. Iwo anatiuza kuti ngati sindipambana chisankho chimenechi nditula pansi udindo ndivomereza. Koma iwo ndi chikhulupiriro chonse kuti akupambana chisankho chimenechi. Tinapitanso kwa amene President Abdi kumeya party. Tinapitanso kwa amene wapambana chisankho chimenechi, President Abdullah mtime imene ali ku opposition. Iwo ndi chitsimikizo kuti akupambana chisankho chimenechi. Chisankho chachitika tinapitanso kwa President Abdi kwa muona anatiuza kuti ine ndikukonza transition to my successor. Kuna ibezi kwanje, kuna libe kukokana. Democracy ndikuvomereza. Tangana ni dziko la Malawi yakantendere nthawi yonse taibe mavuto. We are peaceful people but very poor.